Hola a todos y bienvenidos a mi canal, mi nombre es Martín Bilbao y hoy vamos a poner a prueba esta receta de pizza de pepperoni en 60 segundos. Y para ello vamos a poner en una sartén unas lonchas de pepperoni o salami, queso mozzarella para pizza y una tortilla de trigo. Y lo vamos a dejar tapado a fuego lento. Y cuando veamos que la mozzarella ya se ha fundido, la vamos a sacar con la ayuda de un plato. Y le vamos a añadir un poco de orégano y aceite de oliva. Y ya tan solo nos quedaría proceder a la cata. Venga, lo voy a enrollar tipo burrito, pizza burrito, venga. A ver qué tal está. Está rico, pero no como pizza. Cuando lo como, no tengo esa sensación de estar comiendo pizza. Pero la mezcla así con queso fundido y el salami o el salchichón o el pepperoni, esta mezcla está buena. Receta aprobada, pero no como pizza. Está bueno, está bueno. Está muy bueno. Good.